Sala kwain ba maluk telespetuori sire radon televisan jemen nian. Tamar rahum kumanik na domin meromak nian, habiba nita hiya lorong idane, kudi reflete hamotu tematiki dan ba importante, ba itan moris nudat serani, li liu iya tempu serunidadi na Jesus Kristo nian. Na iduni maluk sire, Sagrada Familia Nazare, mak bersu moris na ikosok Jesus nian. Oan hira ita kulia bersu moris na Jesus Kristo nian, ita diangkatak familia Nazare, Maria, José, no Jesus. Maria sai templo moris na imerau maknian. Maria mak bersu moris Jesus Kristo nian. Maria mak bersu comunhão Jesus Kristo nian ho humanidade. Nebe itare katak kosi parte ida San José ida nebe la kulia. Mas vê, e atina nirané, e te celebra. Santo Padre foi a oportunidade para ser a Igreja Universal, Igreja Local, Sira, ato celebra. E atina nirané lara, loran salzuzé nian, cordis patris, e nebe cat ama nira rofuan, e a silêncio nilara, ne corresponde, ne meromac ne bolo, lá o discursos narnaro, lá o host, o atitudes omui, mas vê, e a silêncio nilara. Irané, bolo ita ne atenção, kataka. Família Nazaré sai berço, unsa, ma família humana ou enloronian, banati tuir, Sagrada Família de Nazaré, hodi sai berço, moris na imeromak nian, ba uansira nebe na imeromak, tatuli hela, e saran hela, ba inanaman sira, ni lima. Kataka, kous, ha horis, no iduka no forma, tuir lalauk, moris na imeromak nian. Wanhir ita kulia kono berso meromak nian, no berso o hatoba fatin labari kuan sir nian, ia tempo hin loro nian, ina naman sire, familia tomak, precisa fu atensan masima, ba koso kuan jira nebe, haklenak aan hela, iha ita bo sire ni umalaran, e ia berso domin familia nian, nebe sayan sa manifestasan domin meromak nian ba familia, ba mundo, ba kreda, no ba nasan. Malusira tambanem itare iha Isaías, capítulo 20, 2 to 7, nebe meraumak dehan. Hosi nakukunlaran, povo ira nebe lau ela nakukunlaran. Mosumai Roman kikuanida, Roman nemak salvação, Roman nemak domin. Kata povo nebe lau ela, povo nemak sai berço meraumak nian, universalmente, e localmente, liliu pessoalmente, ita ididak sai berso meraumak nian. Berso meraumak nian iha ema ididak, uinsa, hau nia kapacidade, hau nia preparativo sira, uri halo hau nian, hanesan berso ni meraumak nian. Nebe São Paulo dihan, ita ema niani, mak sai templo meraumak Espírito Santo nian. Tamane mak, ita nia presença, ita nia anjabe isi no clamar ne, sai templo lulik, na meraumak Espírito Santo nian, nebe halo ita sai discípulos Jesus Cristo nian, e lorong ida ohin, no lorong ida aban, to ita taka historia moris nian. Na iduni maluk sire, ita rekatak Romane musu. Romane iha. Romane, familia ida ida simu, iha ninia, ninia familia rasi. Tambane, maluk sire, preparativos, ba festejamento, solenidade na Jesus Cristo e moris. Não moris fom ba ita ide ida. La os ita re deit hosse aspetos materiais. Aspetos materiais faz parte ita ni vida. Ma be ili ita re ba aspeto espiritual nian. Unsa, ma kau prepara hau ni an. Ho disimo Jesus Cristo e hau ni moris. Anesan hau an ni sai do universo ida. Família sai berço mara mak soin nian. Ori salva no soi ita, lori ita badalan los. Ihe San Paulo ni surat basarani sir batitu, capítulo 2, versículo 11 to 14, nebe dihan, wan doben sira, meramak ni rahum diak musu ona, lori maksoin ba ema hototu. Meramak ni rahum diak hamoris, ihe ita ni nefuan lara. Neduni, São Paulo convida ita o toto. Rahum diak meraumak nian, hori ki heita ni moris lalara. Laos ite tempo Natal, ou tempo Páscoa, ou tempo Transfiguração na meraumak nian, ou celebração Pentecostes nian,
ou em hiri tava missa e a solenidade sira, mas be tempo na mera magnian, rahun kumane kumara magnian, horiko ita na fatin. Mas que dala bare que tala foi importância, ou dala bare que tane tira um dio, la rona, e te preocupações ba sasa materiais nian, ba la lauk mundo nian. Ou dala bare que ita, desculpa bare que ta, ansa metin liwa Mr. Black, e da be, sedega, telefone ne, e da ne ma foi importante liu falba ita, e da ne la bele taca nem ocupa espaço, relação inanaman nian huansira, huansira hu inanaman, inanaman huansira, Homaromak. Irene saide tansan materia tu facilita ne tane contacto, mai be irene la bele cipher do minio e a familia. Tambanema, ema sira kole ingles, tehan. We are together, but we are alone. Irene la bele acontece a familia. Habibenita, educa no forma ita liho si boterakne, mai be dalabarak, o inhiri tele responsabilidade e tele maturidade suficiente maka ita usa sala meios de comunicação ou de destrói comunhão e família ou de destrói educação ba o ansira passa ita la dum fo atenção ba educação na formação o ansiranian tambanema verso morisnian fila ba maroma verso maromaknian Neduni maluxirei henemos bolo itane atenção a nessa sociedade, a nessa creda, a nessa nação, a nessa família, a nessa pessoal, o insama que te respeita, verso maromacniane, nebe itedida glori. Inanama sira precisa for atenção para o ansira, o anfeto no mane, dilu, o anfeto ansira. Respeita o nian, o responsabilidade, o domin, o respeito duni, catac o. La latak ne mero maknian. O berso lulik mero maknian. Tamanen tane as, principios valores morais, atu halo nian ne sai templo moris mero maknian, berso na Jesus Cristo nian, hodi vita, tentações, la la oxira, nebe uin loron, hakonu, rin media social, ia fatin hototu, liliu, ietin rai doven, Timor-Leste. Neduni, malusira, Haburas, hafutar, berço maromaknian, laos, ho decorações natal nian deit. Ida ne parte exterior. Mas be oinsam hafutar, liho se oração. Comunhão hamoto, hanesan mangualin, hanesan inanaman, hanesan fein holain, hanesan uan mo inanaman sira, atu moris ia comunhão ou de celebra natal ne. Katak laka nabilan sira exterior ne, sai de manifestação exteriorira. Se o anjira haula prepara haunian de diak, ba muri sanesan ema sarani lolos, nebe hi principios e ha valor ira. Katak, ha futara an, ho idane, hanesan mos Jesus Cristo, nebe muris e ha belém, anjo rihum bar rihum, halaiba, ho di canta, ho di hananu, glória ba maromak, letem aspa. Neduni família mos, e a Natal precisa Hamoto, Urihanano, Glória ba Maroma, Letem Ashba. Loja de momento neve ita celebra Natal, mas o insama clororon, família Sira, buka atu Habiba na Fatin, Urik Fatin, o Ansiranian, sai templo Lulik, sai berço Muris, Maroma Knien e a família. É mais dita com a responsabilidade, mas a responsabilidade é comum. Coletivo, ou se parte na Namansira ou Ansira, na sociedade toma, precisa hakiak. Ambiente na Bediak, atununé, ou de Rabot, ou Ansira, tuir princípios, valores morais, tuir Hanorin credanian, ou se confissão na Bedeit, kata, educa na forma ema, o caráter ou personalidade, atuir a responsabilidade e nirrasi sai berço morecida, ou de simo. Ema wine e animores futuro nian. Neduni malusire de hanka keta tauk. Haulori lia fong mai imi. Lia nebe hak solok imi hototu. Ohin e David ni sedade. Morisona imi ni maksoin ida. Kata, sidade David nian ema. Mak kreda, mak nasaun, mak povo ni fuan, mak serani sira ni fuan, mak itaididek ni fuan. Tamba sama cidade da Virnia sai fatin como a conhecimos Jesus. Kata ia preparativos, ia destinação nebe na mera uma crase ilihela.
Mas que dela para que tá a família den o nelos amilações irané ba. Maria mos dihan. Na ida nesse sai los o insa se ha lo conhece mal. Mai bem anjo dihan. Maria o que tatau. Basa marama que Espírito Santo horicó. Ida nebe cos no horis. Ne kbit Espírito Santo nian. Kbit marama nian. Marama horicó. Nem duni malusire que ta família. Sai fati ida nebe. Único, fati nebe destinado, fati nebe privilegiado, ba uansira, hodi moris no bot. Hodi retan formação, educação nebe diak, atu forma ema ni caráter, forma ema ni identidade, ba loron ida aban, hodi hala distinção nida, entre labarik feto no mane timor wanida, ho labarik seseluk, iha mundo tomak. Malusira katak lalauk na miromak nian, hahori sela iha ema idirek ni responsabilidade li liwe familia. Familia buka atu moris didiak. Familia buka hadia na fatin bersune. Bersune la bele halo dodok, nein tohar. Nein ai tahan maten wan nida mos lakon ho sineba, ten kompleta na fatin. Nunae mos, familia kwando metin, familia ni kwando furek, kreda mos metin, nasan mos metin, povo retan hak solo, basa moris e fatin nebe digno, fatin nebe adequado, fatin nebe fo, esperança, baloro nida aban. Tamane, maluk doben sira, hawelok maromak, laos olie fuandet, laos anano det gloria, itarona gloria e fatin no toto, maibe unsa, gloria ne, konaduni ba hauni fuan, hauni antomak, gloria nebe hawanano ne, kataklia fuan nebe, Evangelho Cristunian, retan teona fatinida, hori que hauni moris, transforma unian, halo hau, sai berço moris, ba ema hototo, e berço ira nebe importante, ba na Jesus Cristo, nine hitan mai. Nedun malu sira, ato, boas festa Santo Natal nian, hadumina fatin ita an, anessa templo maromak nian, e família, mak sai berço maromak nian, ba humanidade, ba creda, ba povo, no ba nação. Baita boa ser na atenção, muito obrigada, Wayne. No Cristo, uma que sonha de memórias, mãe. Harek benção, transformação, baita o todo.